ton monde à toi, poète. Je crois que je ne vais pas prendre le micro si vous voulez bien. Faut l'éloigner. Ton monde à toi, poète. Madame, vous devez reculer ici. Reculer de bas. Mets-toi devant. Merci. C'est la timidité. Ton monde à toi, poète. Poète. Que ton chant soit un chant d'espérance. Le monde autour de toi bascule dans la nuit, à bout d'angoisse et de mensonges et de souffrance. Ne laisse pas le tien basculer avec lui. Ton monde à toi, c'est dans ton cœur que tu le portes. Il est source de vie, il est jardin d'amour. À quoi bon ressasser toutes tes amours mortes, tous ces serments trompeurs pour des amants d'un jour? Ton monde à toi, c'est ton havre, c'est ton refuge. Lorsque tu t'es blessé l'âme tout en marchant, qu'importe qui te plaint, qu'importe qui te juge, c'est là que tu reviens pour écrire ton chant. Sache alors nous offrir des paroles de vie, et non plus ces accents de vibrant lamento. Ta plainte ne sera d'écho jamais suivi. Les chants désespérés ne sont pas les plus beaux. Tu peux souffrir, mais pas de tes souffrances vaines, tes deux pieds dans la boue et ton front dans le ciel. Tu ne peux que souffrir des souffrances humaines et donner à ton chant le souffle essentiel. Et la lumière en toi chassera les ténèbres, rayonnantes d'amour, arrachées aux enfers. Lorsque ce seront tus, tes cantiques funèbres, et que tu chanteras la vie à cœur ouvert. Vital Barthémis. L'atout de la poésie, à mon avis, c'est d'être un véhicule artistique pour des valeurs. C'est-à-dire que moi je ne suis pas poète, je suis très sensible à la poésie et à la musique et à l'art d'une manière générale. Malheureusement, je ne suis pas douée pour être poète. Mais je vibre à la parole qui est portée dans la poésie 100 fois plus que je ne vibrerai à une même parole qui est dans un texte normal. C'est-à-dire que pour moi, la poésie reste le véhicule le plus important, le plus acceptable pour passer et véhiculer des idées, des valeurs, la continuité du passé. Tout ça peut passer beaucoup plus facilement et d'une manière beaucoup plus acceptable et honorable à travers la poésie qu'il ne le passerait à travers les textes, la prose, un texte écrit. Donc, pour moi, la poésie doit être encouragée, elle doit être mise en valeur, elle doit être renforcée pour continuer à véhiculer les idées et les valeurs qui malheureusement sont en train de s'effacer petit à petit. Je vous félicite et je suis ravie que vous soyez parmi nous. Merci. Dans le lyrique Zagel, et je suis très heureux de présenter ma poésie devant toute cette personnalité. J'espère que je réussis. قلبي يزين يهواك عمره ما عشق سواك ولا في عمره يوم ينساك وما عندي حد معاك قلت اجي وانا جيت في الوقت وتسنيت بقيت نتسنى حتى عييت
بغيت نمشي وما قديت، من كذوبك أنا مليت، واش ما كفاكش ما قصيت، عييت وفنيت وتهديت، أنا كليت أنا مليت وما عندي حظ معاك. عرفناك انت يا جميل وبحالك في الدنيا قليل، رغبت فيك نهار وليل باش تجي وتكون لي خليل. يلا عيش معايا نعيشو بلا مشاكل، غير انا وانتايا كتالتنا ضربو القنديل، دير يدك في يديا وسمعني كلام جميل وما عندي حظ معاك. طول الليل نحلم بيك لاغيني ولا غيك، طول الليل نحلم بيك لاغيني ولا غيك، في منامي انا نقول ليك كنحبك ونموت عليك، كنحبكم ونموت عليكم. ما نقدرش نستغنى عليك، قلب واحد يخفق ليك، غير اجي ولا عليك، غير اجي غندافع عليك وما عندي حظ معاك. وشكرا، ميرسي انفينيمون. On continue le débat. L'une de mes poésies, ce sont les élucubrations désordonnées d'une pitié dérangée. Dans nos cervelles d'années, siège la folie savante et la raison fêlée. Couronnée de myrte et d'amarante, drapée de soie d'or lamé, la folie de sagesse se vante, la raison, son spleen chante, et dans de longues tirades rassasiées, l'une et l'autre se dit muse et amante du chantre avide et du poète blasé. Il est pourtant une seule vérité. La raison est folle, la folie pédante, et sur nos cervelles, elles font toutes deux l'usage de leur antique vanité. Et ma muse daigna enfin répondre à mes clameurs. Elle vint parer de ses plus beaux vers, de ses rimes les plus sublimes, ses yeux, beauté sans pareille. Ma muse, gentille damoiselle, frivole aux airs de pucelle, vint charger du baiser langoureux du tendre printemps russe. La divine avait mon cœur autour de ses chevilles. Elle virevoltait, mordillant ses lèvres lasses, une jambe près de mon âme. Je reviens, voyant impassible, aimage libertin. Je reviens, moi l'autre, chercher l'éternité dans l'éternel, la parole. Bleue, Babylone en lambeaux, les voix cristallines murmurent à l'unisson. Dans l'ambre céruléenne, aux mille éclats, viendront les derniers rois. Bleus, des débris d'autrefois, chantonnent nos peurs virginales, et nous nous enirons, ivres de doute et d'espoir vénal, à jamais miroir fêlé, visage délabré. Le temps estropié gémira, la minute fissurée s'éteindra sous les aboiements ardus de la seconde austère. Demeurera le souvenir pourpre et halluciné de l'étreinte calcinée, de l'âpre amour, de l'âcre fruit. Et ils s'éteindront, une à une, les voix. Les mots étouffés ne rimeront plus. Seule la douleur criarde subsistera. La pitié azuréenne, lasse, s'effondrera au sacre de l'aube. Et je demeure. Voilà ma poétique corrompue. Mes vers sont aussi mauvais que les souliers d'un ivrogne pouilleux et pneumonique. J'y ai sarclé le rythme, torturé la rime, extirpé les cendres des anciens. Mes vers empestent l'indécence puisqu'ils disent vrai. Le monde est obscène. Oseriez-vous le nier? Si rien ici-bas ne rime, où trouverai-je mes rimes? La foule folle chante faux. Comment rythmer mes vers? Je ne fais que suivre le bétail ancestral. Mes vers sont inexorablement mauvais. Les images y sont pourries, comme de la charogne au soleil d'été. Je suis la folie narquoise, le poème inachevé qui ne rime plus. Au diable la rhétorique. Merci. Sur le net, et tout de suite j'ai été subjuguée. J'avais une tête
qui inspire la sagesse. Ah oui, oui, oui. Ne vous y fiez pas. Non, je ne peux pas me tromper. Mais